Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Rohingya maa boináin, baf báiyain ókkol duniyar kuna kuna ze zon maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakók. Honor me beri me tale Allah céfa gorí douk, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade goto hailla hoór loti mor báiyain, mottukkán gat ocúk, hono gat zor der no. Daat uggwá thonthona de, gal edda kúli giyé goi. Beci toklif ot así, bout dabai gorí sai, háiyo sai, hom nor. Kena dua goriba, duar asé. Allah bura Allah torfóttu dabai ottu goron asé. Gorí sai, tar baade gom nor hísabe Allah torfóttu óiye. Inshallah, Allah céfa dibo, dua goriba. Yar baade, gat kena ocúk óileyo, aram no táileyo, e halotor uore de asé kissú hotá koumore de asé message hísabe hoór de mor báiyain. Kiyólla ehón koumor halot mumikká zeto oto hóraf bade gom no dekír. Kiyólla ze zagar maze murubbi ókkol sóiyi no, ze koumor murubbi sóiyi no, koum ín de asé azad on, gulamittu azad on, ekkán bála, oinno oinno koumor dhoilla de asé, héngori insán hísabe duniyar maze zindigi guzara goron beci muckil ói zagói. Kiyólla koumor murubbi sóiyi noóile ín koume cánti no fa. Halot dekíyore de asé hámaká dui sairor hotá hoitam mone hoódde koumore mor báiyain. Uttú fotó diyum ekkán, endilla ekkán no, endilla thal gorí fotó goto hailla hoór gorí dehómor. Gat ocúk óileyo de asé, mui nize mati no failleyo, group or maze ki hoór, Facebook ot, Twitter ot, endilla YouTube ot, ki ki hóbor ókkol uçér Rohingyar babote. Ín sai, mati no failleyo ín kena sai. Kiyólla halotor uore hámaká buza fore, saá fore, zana fore hísabe sai deri. Ere dekí de koumor murubbi ókkol de asé, koumolla ham goribo hoiyóre de asé, ín uggwá duwá murubbi no. Koumor de asé activist, Rohingya koumor activist or dhera lagge. Dhera lagge. Hé, onora só, eduggún activist táile, aijja 60-70 bosór fán fiça hádde uggwá koum. Ageritti genocide háiyore Rohingya Bangladecór zominor uore de asé, Koksbazar elakar maze 34 foijjonto kemfor maze aijja guzara, zindigi guzara goredde, dukkór mehénnotor samna goríyore, aijja 5 bosór, 6 bosór soler. Eduggún murubbi táki koumor. Hísab goille zon fisé ezzon zon foribo. Hé duggún murubbi táki, honó uggwá murubbi de asé aijja etó bosór fán lamba time bái de fursot fai de yiánor maze koumolla ham gorér en hoó bekkúne hoité, koumor hókolla ham gorír en hoó. Lekin koumor muntu result hísab goille, mane taiya yagainu uwá boitto ham. Lekin yá ehón dekí de, cótkara hísab goille de asé 1 point udda koumor muntu ekkán bálai ei murubbi ókkol de ítara di no fare, dehái no fare koumore. Ekkán dile tosolli fa de, dil cánti ó de, dil sukun ó de, hodún mozolum Rohingya aijja eto bosór refugee camp ot duniya kuna kuna de asé, refugee hísabe, musafir hísabe, mozolum hísabe zindigi guzara goredde. Honó uggwá murubbi de asé, koumolla añára ekkán endilla bála ham goijjí sóiya. En hoiyóre ekkán bála message diyé de nái. Endilla hoiyóre de asé ekkán tosolli diyé de, koume tosolli fa de endilla hotá hoi de aijja foijjonto nái. Mane ki? Kene de Rohingya koumor murubbi ókkolottu? Eduggún murubbi táile koumottú engori duk fa fore bái. Fursot no fa, time baitté en hoito, yiáno gunjaic nái. Ho bosór aijja 60-70 bosór fán fiça hádde uggwá koumottú, koumor murubbi eduggún leader táki engori duk fa fore bazi ókkol táki hoó zai, insaf gorí hoó zai hotágan. Ki ítara ki koumolla ham goredde, naki ítara nizolla ham goredde? Ebar edde hotá asól gánor uore. Só mor báiyain ítara, koumolla ham gorír hoiyóre de asé, Amerika ore ore zaiyóre de asé, ítara de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr de asé, siyasotdar ókkol, siyasotor expert ókkolor fúañti, endilla scholar ókkolor fúañti mili mili foto mari mari ítara de asé koumore dehádde banai durbe dekídde. Yián kafi kamiyabi, yián maze beci torokki sóiya. Yián maze beci torokki. Buijjó né? Lekin ítarattú dehá foitto ki, gorá foitto ki, gorór ki? Foto ki koumor modde foto mari dehá foredde? Añí endilla endilla zaga maze zair. Héen hoiyóre foto mari dehá foredde? Naki koumolla ekkán bála message? Hodún mozolum koum, rasta rasta dorbodor ói giyé de hodún koumore. Naki ekkán bála tosolli fa de endilla, tarattú ekkán message diya foitto de bái no hoó zai. Tara yián no di, tara ki gorér? E foto hodún mari mari tuli de. Hé? Te foto ite hono ham no óibo. Ham gorá foredde no practical. Ar ham goillé ki goijjó de eto bosór fán? Híyanor ekkán notija koumor mottú dehón no accíl. Ar dehái no faródde óile, onorár dóile endilla ki hoitám, hámaká hoó forer. Háiya corom sára activist en hoó no forer. Koumor onorár ki cúndor dehá hoódde né ki? Koumor mottú monzor dehá hoódde né, cúndor dehá hoódde né, engori fothó mari mari. Fothó ye ki goríbo de, sai hoó sai. Báiyain, náki koume tuáñrare fuza goríbolla fothó goródde? Náki aññí endilla ham gorír, aññí endilla bicí dhoóñr manúic, aññí bicí dhoóñr duniyar siyasotor expert ókkol loi ham gorír, Joe Biden loi hotá hoóir. Héen hoiyóre de asé, e koumor mottú dehá hoódde. Ar hotá hoiyé de óile, óite ailé koumolla ekkán bála message ekkán don no accíl. Aññí na bóle, hé, duniyar de asé, dhoóñr dhoóñr tonzim ókkol loi miliyóre de asé, endilla hoiyé diya koumolla, endilla muúmikká endilla goijjúm diya. Endilla ekkán bála, mani, koumore ekkán message di faijjó no aijjó foijjonto. Ar di no faródde óile, endilla fothó mari mari 10 din háiya corom asé né turat? Dehó ze. Arekkán hotá, ítara zodi koumolla ham gorédde óile, koumore eto bosór fán lamba term faiyóre só, 60-70 bosór fán de asé, hom no, goillé 2-4 bosóror bútore gorí fare, 5-6 masor bútore gorí fare. Endilla ettór furusot faiyóre. Duniyai de asé mail ói giyói Rohingyar ikkalla, Rohingyar hamolla buli, Rohingyar case yíanolla buli. Endilla mouka faiyóre. Hámaká ítarattú koumolla buli ekkán bála ham gorédde endilla ekkán sóbut koumor mottú dehá no foittó. Yían dehái no fare. Zodi no faredde óile ki buzá foredde? Ítara koumolla ham gorédde no, ítarar business ín basaibálla ham gorédde. Ín ítarar business, ítarar de asé tijarot, ítarar de asé sipuai, híinore borkorar rakíbolla. Hé, koumor ham gorír hoi hoi de asé. Ítara military zalem hókumotor sáñt di, háuwaiye NUG hókumotor sáñt di, ziyánor zoriya ítara business bazai fare. Ebar aññí de asól hotár uore bazi ekkán. Aññí ki dehái di onorare ekkán. Hás gorí Rezauddin sáb, aññí unor hotá no hoóir ar. Rezauddin sáb hámaká hoó forer onore. One 1 bosórolla DG boinno koumor mottú foóila mottú aiyóre koumor mottú message dila de, héçe one golot hotá hoi felaiyó, wrong hotá hoi felaiyó. Buzzílam de Rezauddine, hé, ziyán báiye no goré, Daktor Wakaruddin sáb, Allah yarhamu, ziyán iye gorí no fare, koume de asé mori baade yó zeçé bála dua diya foittó, dua gorá foittó, yíanor dua goríbar bezai koume boddua der, mori baade tó basi no fare. Buijjó né? Tó ono tó rasta íba dóijjo de dehá zar bái. Ono tó bála ekkán ham gorí félaibo buli acá goijjílam koumolla. Arekkán message zaibo, kissú beci lamba ói zargói. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.